Na italanoa ena mataka ni siga nidai au kauta ga mai ena ivola ni Vakatakila. Au vakawilika tiko ena rua na macawa sa oti, au lai vakaitavi ena remand centre na macawa sa oti, au vakatalanoataka tiko vei ira na cauravou. Ia au gadreva tale ga meu vakadewataka, au a nakita taumada meu mai vakadewataka i ke na italanoa oqo. Na vuku ni veika au raica, na vuku ni veika eda rogoca, ka da wilika ni sa yaco tiko mai ena noda vuravura vinaka ena gauna edaidai. Na italanoa ena, meu kila ni da sa raica tiko na imatai ni iyaloyalo e toka matada e koto kina na veika ena yaco, ka sa tuvana vinaka tu na iVola Tabu ena yaco. Da raica na bula ena gauna ni Vola Tabu makawa, da tomana mai ena gauna ni Vola Tabu vou. Eda sa tiko oqo ena gauna ni Vola Tabu vou, me vaka na itaba sa koto e matada. Ia, ni oti oya ena qai yaco mai e dua na gauna dredre, ka rauta tiko ni tukuna tiko na itaba oqori ni na vitu na yabaki. Na gauna ni tribulation. Au na qai vakamacala tiko yani kina vakamalua. Ia na loma ni gauna me tekivu kina na tribulation qori, e yaco tale e dua na ka ka yacana tiko vakavalagi na rapture. Ia na nodra mai kau na tamata vakabauta me ra lai tiko vata kei na Gone Turaga o Jisu, ni bera ni qai yaco na gauna ni veivakararawataki levu. Eda sa namaki, sa vola oti tu na iVola Tabu, ka na yaga meda na vakanamata kina. Ni oti oya, sa na gauna ni nona lesu vakarua mai na Gone Turaga o Jisu Karisito, ni bera ni qai mai vakayawaicalataki na vuravura, ka buli tale e dua na vuravura vou me ra na mai biu tiko kina ka tawamudu ko ira era sa vakabauta ka ra tudei ena nodra vakabauta na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ia, e levu na veika au na gadreva meu na raica mada, meu tosoya keda ga vakamalua ena vica ga na tikina lekaleka. Ena vica na ituvatuva e tu ena iVola Tabu ka dodonu me yaco, ena yaco. Ia na kena gauna eda na sega ga ni kila. Kau na sega ni via tukuna eke na kena gauna. Ia meda sa vakaraica ga vinaka na noda iVola Tabu, da vakaraica vakavinaka na veika sa yaco tu i vuravura. Na imatai ni ka ena yaco e vuravura oqo, ke raica na imatai ni taba kemudou na, oya na kena buli cake e dua na one world religion. Oya na ka ena yaco taumada, ena bera ni buli na one world government, sa na liu mada na one world religion. Meda duavata na veisoqosoqo lotu taucoko e vuravura, lotu vaKarisito, lotu sega ni vaKarisito, meda na bulia vata e dua na yavu meda sa na qarava ena veigauna sa tu i matada. Ia kaya na kena itukutuku ena yabaki sa oti kei na yabaki oqo sa veisoliyaki tiko kina na waqa, na vola ni veisureti. Mera sa laki sota ki na matanitu levu ko Holland, ena koro ko Hague, ena loma ni vale ka vakayacana tiko na Peace Palace mai Hague, ena vula ko Seviteba ni 2020. Ena yabaki, na vula sara ga oqo. E dodonu mera sa laki sota i kea, mera lai veitalanoa na iliuliu ni lotu lelevu i vuravura, mera sa sainitaka, mera sa duavata ena nodra sa qarava vata na veimataqali kalou kece ga era qarava, ka sega ni ra qarava duadua ga na Kalou eda qarava ko keda lotu vaKarisito. Ia, se na yaco na bose ya se sega, ena vuku ni COVID-19, da vakavinavinaka ni dau takoso tiko na Kalou. De na tosoya tale beka vakalailai na Kalou me na qai yaco e dua na gauna. Ia da sega ni kila. Ia na ka ga sa vakadeitaki ni a sa soli oti na vola ni veisureti me a vakayacori na vula oqo. Ia ke qai sega, eda sa vakavinavinaka tiko ga vua na Kalou. Sa oti ga na kena sa buli rawa e dua ga na matalotu meda lotu vata kece kina. Sa na tarava sara ga mai e dua na iliuliu se dua na Karisito vakailasu me sa na liutaki vuravura, se na Antichrist. Ko koya me na qai duria cake na veika sa yaco tu, me ra soqona vata na veika me na vakayacori me veicoqacoqa kei na veika e kaya na iVola Tabu ena noda gauna, ena nodra gauna ni veiliutaki. Ka tukuna tiko ni rawa ni rauta tiko ni vitu na yabaki na gauna oya. Ena tekivu vakamalua, ni oti e veimama ni gauna, tolu na yabaki veimama, sa na qai kaukauwa cake mai na nodra ivalavala ki vei keda. Sa na tarava sara mai na one world nation. Sa na tarava sara mai ena itaba tarava da na raica kina ni sa na economic power. Na veika ena yaco mai ena rarama ni noda veivoli. Sa na yaco sara mai e dua tale na ka na national identity. Ni oti ya, sa na qai yaco mai na veika ena veivoli ena loma ni internet. Eda sa na sega ni lako i volivoli, eda sa na volivoli ga ka da vakayagataka na internet. Na transaction kece ni noda veika me da cakava, sa da na dabe tu ga i vale, sa da na vakayacora tu na veika oya. Au kila ni dua beka na vakasama vinaka, sa da dabe tu ga i vale, sa da qai ia tu, da sega ni lai volivoli. Ia nuitaka ni da na raica, da na vakayagataka tiko na veika e vakarautaka vei keda na vuravura oqo. Ia na yaco ga mai na gauna, au nanuma ni da na yaga me da na tudei ka da vakataudeitaka kina na noda vakabauta ena vuku ni veika sa tu e matada me da na qarava yani. Ena yaco tale ga mai na gauna ena sogo kina na vale ni TV kece e vuravura oqo. Vaka tale ga kina na vale ni saro yaloyalo. Tolu na yabaki sa oti sa ra veitalanoa oti ko ira na producers ni veiyaloyalo, ni veicaka yaloyalo lelevu. Me sa oti ga na nodra saro yaloyalo me ra sa transfer-taka ki na internet, me da sa sarasara ga ena noda laptop se na noda talevoni. Ya na veika era sa bosea ko ira na iliuliu ni veisaro yaloyalo. Ia na kena vakatovotovo sa caka oti. Na vakatovotovo ni ka oqo sa caka oti, eda wele tu ga, sa caka na vakatovotovo. Kau kila ni vuqa vei keda da sa vakayagataka tiko na program na Netflix. Na Netflix ya na nodra vakatovotovo me sa sogo na vale ni yaloyalo, me da sa toka ga ena noda vale, loma ni vale, da yaloyalo toka ga i vale. Na vale ni yaloyalo kei na TV station rau sa sema vata ga mai ki noda vale, da toka ga i vale, da sarasara toka. Ya na veika sa vakatovotovotaki oti, sa qai vo ga na kena gauna me caka kina. Oya na ka au via laveta tiko vei keda. Ni oti ya ena qai buli tale mai e dua na Wi-Fi. Na Wi-Fi ya e yacana tiko na Wi-Fi 6. E kaukauwa cake ya na Wi-Fi 6. Na cava beka e yacana kina na Wi-Fi 6? Au na sega ni via tara vakalevu, baleta ni oqori e tiko tale ga ena loma ga ni vosa ni Kalou na kena na yaco mai. Ena yaco tale ga mai na gauna sa na sega kina, sa na wireless, na wireless na ka kece, kei na paperless, sa sega na tamata me lai cakacaka. Eda sa na tu ga i vale, eda na cakacaka tu ga mai vale. Sa da vakatovotovotaka oti ena gauna ni COVID-19. Au kaya tiko sa vakatovotovo tiko oqo ko vuravura me yacova yani na gauna oya. Ena yaco mai na gauna eda na raica tale ga kina na kena sa tubu na vuku. Sa yaco tale ga e dua na ka me yacana na artificial intelligence. Na artificial intelligence na nodra sa vosa mai na veika mate me vosa mai vei keda. Era kila na veika me ra tukuna mai, era qai vosa mai vei keda. So na matakau sa tu ga sa ra na vosa mai vei keda. Ia na kena vakatovotovo au kaya tiko sa caka oti tu. Ni da taipa vaqo ena noda talevoni me da via vakau message se dua na vanua, ni qai taipataka ga dua matanivosa, sa cariba cake mai e vica na vosa e tautauvata ka rawa ni ko, au sa dau vakayagataka vakalevu. Oya sara ga na artificial intelligence. Mo sa kakua ni vakasamataka, mo vakayagataka nomu vakasama, mo sa vakayagataka ga na artificial intelligence sa lako tiko mai. Ena boroya kina e dua na ka vou, oya na artificial intelligence ya. Ka kena itinitini au biuta toka ena ka e cake, na nona sa tubu mai na matanitu dredre oqo ko Papiloni. Kei na nona sa na vakarau tu me na veivaluti kei na noda Kalou. Ko New Babylon, New Babylon, e koya e saqata na Kalou, e saqati keda tale ga na lotu vaKarisito. Au via vakaraitaka tiko ga vei keda na gone ena mataka ni siga nidai na ka ya e tukuna tu na iVolatabu. Ia na kena matailalai au sereka tiko vei keda na mataka ni siga nidai, sa kaya tiko ga mai o vuravura sa vakarau tu kina o vuravura. Na ka levu eda raica tiko oqo, au tukuna tiko vei keda na mataka ni siga nidai, ena veika na yaco na veitabagauna mai oqo, ko vuravura sa vakarau tu. Era sa vakarautaka tu na kena iyau, na ilavo. Na ilavo sa buli oti me na vakayagataki. Na kena veiliutaki sa kilai tu o cei na veiliutaki. Ia na ka ga au via taroga edaidai, eda sa vakarau tu na tamata lotu me da yacova yani na gauna dredre oqo? Eda sa kila na ka na yaco mai se da sa vakarautaki keda tu? Ena yaco mai na gauna ni veivakararawataki. Ka na yaga vei keda na itubutubu me da vakavulici ira na gone, kei keda na itubutubu me da vulica tu na cava me da na cakava ni yaco mai na gauna ni veivakararawataki. Eda na sega ni vinakata me da na solia vakarawarawa na noda vakabauta, me da solia vakarawarawa na noda vakabauta. Me da cakitaki Karisito vakarawarawa, na vakabauta ni vuqa vei keda ena na sega ni na vinakata ya. Ia kevaka sa lako mai ko ira na kena sotia, ka ko sega ni ko via cakitaki Jisu, qai dreta mai e dua na kola ni makubumu, qai tara e dua na isele, ko cakitaki Jisu se sa vakamatei makubumu? A cava ko na cakava? Ko na cakitaki Jisu mo save-taki makubumu kina kei na veika ena qai yaco? Na ka ya au via vakauqeta, ena yaga me da na vulica. Eda na yaga me da vakarautaki keda kina ena veigauna dredre oqo. Na veika dredre sara ga vei keda, ena vakayagataki lesu tale vei keda me rawa ni da cakitaki keda me da rawa ni da cagitaka kina na Gone Turaga o Jisu Karisito. Kemuni na ira na gone, eda vakavinavinaka tiko ki na noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Sa tekivu tu oqo e dua na veivakalotutaki, eda sa vakayadrati tiko kina na lewe ni vavakoso. Sa ikaono ni macawa kei na ikavitu sa lako tiko oqo. Me na veiqaravi tiko kina na veivakalotutaki eda sarava tiko ka tekivu ga na nodatou valenilotu. Oya na gaunisala au via laveta cake vei keda na yakavi edaidai, me da sa yadra na turaga kei na marama, na veivuvale kei na veivavakoso. Me da tukuni Jisu ka vakarautaki ira na luveda ena gauna dredre sa tu e matada. Era kaya na tamata dau parofisai ni yabaki oqo 2020 sa yabaki ni noda vakavakarau. Yabaki mai oqo ena toso cake tale na veika dredre eda na sota kaya. Eda sa sotavi COVID na yabaki oqo, a cava ena kauta mai na yabaki oqo? Ia me da vakarautaki keda, da yadrava, da wili Vola Tabu vakalevu, da masumasu vakalevu, da lolo vakalevu, me vukei keda tu ni na lako mai na veika rarawa oya. Eda na tudei ena rarama na noda vakabauta ka na vukei keda kina na Kalou. Dua saka tiko noqu talanoa lekaleka vei kemuni ra gone, vei keda na ivavakoso ena yakavi ni siga nidai, na mataka ni siga nikua. Sa vaka saka ya na kena levu. Kevaka e dua na